Hyang Kala duka pisan. Riwau karenga baos Ida Betara Siwa kadi asapunika antuk Ida Hyang Kala. Pih, Déwa Ratu Agung. Rasa tan sipi brahmantia kayun Ida Hyang Kala. Wah. Ngisi panak besik sing prasida aji. Iyah, aik aji, ampurayang ingong. Duaning rasa-rasa élah yén ben ingong ngayunin dong dadi ngisi anak cenik abesik kadi adi ari kumara dadi aji tan mrasida yang. Nah. Jani tiang lakar ngrurug. Sakéwala, napi ja daging baos ajiné, yadiastun aji maosang ten sida lakar ngisi adi, sakéwala titiang tan ja urungang, pacang ngetut uri, nguber yadi rare kumara aji. Hyang Kala raris mamarga. Riantukan menawi banget brahmantian Ida Hyang Betara Kala, bih. Sing ja mapamit malih kapining ajin Idane ketaswak mamargi Ida Hyang Kala. Masesrep nyantos kakarta nagantung. Riantukan joh sawat uyakti sampun pamargin arin Idane raris ketut uri kauber antuk Ida Hyang Kala uyakti kalapu-lapu, nyantos rauh kering-kering jagat Kerta Negarane. Tur kapangguh Hyang Kumara. Raris prasida irika ring jagat Kerta Negarane, kacunduk arin Idane, Ida Hyang Kumara. Raris kaubah. Irika kacingak arin Idané raris wirosa sahasa kauberan antuk Ida Hyang Kala. Nah. Prabu ring Kerta Negara. Inggih, pamiarsa sané luihing pikayun. Lanturang titiang né mangkin maos sang kadiangan Ida Sang Prabu irika ring Kerta Negara. Ida Sang Mayasura. Parab Sang Narapati. Boya ja wénten tios mungguing pesengan Ida Sang Prabu sané madeg nata irika ring Kerta Negara wantah ja Ida Sang Prabu Mayasura. Kumara raris katulung. Kauber katut uri antuk Ida Hyang Kala, béh Déwa Ratu Agung, kalapu-lapu yakti anggan Ida Hyang Kumara. Rauh irika katulung-tulung ring jagat Kerta Negara né. Raris Hyang Kala karaja. Kacingak raris antuk bala waduan Ida Sang Mayasura, Ida Batara Kala nguber anak alit, rika raris karejek Ida Hyang Kala. Nanging Sang Mayasura ngemasin lampun. Ida Hyang Kala yadiastun karejek, karebut antuk bala waduané makasami, Ida tan ja makirig tur maning Ida dahating mawisésa. Makasami pagalantas padem para waduané. Rauhing Ida Sang Prabu Mayasura, Ida ngemasin lampus. Kumara gelis mati lampus. Kawéntenané kadi asapunika antuk Ida Hyang Kumara. Nuli raris mawali Ida kalapu-lapu. Wah. Ngrerehna sané singih. Manut kadi baos ajin Idané Betara Siwa, mangdéné segereha Ida Hyang Kumara polih genah mengkeb, tur maning genah masiliban sané pingit. Hyang Kumara raris mengkeb. Risasampuné rasa doh sawat kadi angan Ida Hyang Kumara kalapu-lapu, raris kakeniang antuk Ida genah masiliban. Maring umah panjaké. Ida mangasi. Genah sané pulihang Ida antuk pacang masiliban wantah irika ring pasisi, inggihan punika ring umah panjak irika ring jagat Kertanegara. Hyang Kala nyeliksik lantur. Yadiastun sampun polih genah masiliban irika ring umah panjaké sakéwala, taler Ketut Wuri tur maning kaseliksik antuk Ida Hyang Kala. Panjaké makarya wanular. Atur uningayang titiang panjak-panjak irika réh ning rasa pariangan. Kapining Ida Hyang Rarih Kumara. Raris makasami wiaktipun ngaryanin panulak. Pandan madué kagenah. Ring lebuh. Sumuyup wiakti panjak-panjak irika ngenahang pandan sané madué utawi kabaos seselet irika ring lebuh-lebuhé makasami. Raris ajerih Hyang Kala. Mawasana raris pramangkin wiakti nyingak seseleté punika ajerih kadi anggan Ida Hyang Betara Kala. Umah sawen kimpasi. Wiakti makasami sadaging umah i panjak sané masawen kadi asapunika kaimpasin Ida Hyang Betara Kala.